Santikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na ripengrang. Ian da·alni koborde jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian saksa viral ong·ako man·gipa, jeni Facebook page-ni bimingkon Amaku Dajel ine donachim, bia bilongen viral ong·ako man·ahamo ripengrang. Uni gisepon bini Facebook page-ko saoba uina man·gijagipa manderang hack ka·e kal·akachim, indiba ia mandeko da·o bia ma·sina gita man·aha ine koborna porataniko dakaha. Na·simang sakantian da·o bini talatgipa kattarangko phone screen-o knae ra·angna gita man·gen. Ian bang·a sal ba somoirangon an·ching A·chik jatrangni Facebook page-ko ong·jamaina ba YouTube account-ko ong·jamaina mainanoba gipin jatrang mikbuenba bang·a manderangni Facebook page aro YouTube channel-rangko hack ka·e kal·akaniko dakengamo ripengrang. Ian indaken da·oba Amaku Dajelni Facebook page-koba Bangalrang hack ka·e kal·akahana da·o bia namen talataniko daka. Uni gimin na·simang sakantian simsake Facebook page-ko ba YouTube channel-koba name dake kal·pabo ine na·simang sakantikoba mol·molaniko on·atpaa. Da·o na·simang sakantian jekon Amaku Dajel Facebook page-ni gimin talatachim na·simang sakantian da·o ma·sie ra·angna gita man·gen. Sao mancha kal·akachimo ripengrang. Da·o niangna. Bisong jiksisa manju nikemingna maiba dake me·asakode usenma maiba dake minga. Na·songna da·o mesokatgen, na·song ia man·a dipat ia angni da·o video na·songna tarigipako share ka·bone, biko tag ka·eming share ka·bo. Anga na·songna anga angni Instagram-o upload ka·gen, anga angni page-oba upload ka·gen. Na·song iako man·a dipat bina share ka·bo tag ka·eming. Anga da·ode re·angna gita tangka poisa dongkujaengamo, tangka poisa man·joko anga re·angemine iako report ka·gen ia amo. Na·songna mesokatgen bikone. Ia mande na·song nikangna gita man·aha. Ia mandean angni Facebook-ko hack ka·a, ia mande Bangal. Sala bia, mija angna phone ka·a daka bian. Nikemingna ua angni adatang dake changipa biaba ma·sijaemingna binasa anga angni Facebook maibako password-ko on·achim, bia aida bichi bina on·akon ma mai dakama ma·sija angaba mo. Ja·mande bia mai dake man·nikjok angni password-ko, bia.